Бүгін Ақсу қаласы Ақши ауданының Ақдала қыстағы Күйік тоғай ма? Күйік тоғай қыстағындағы Сүйіндік Манасшының үйінде отырмыз. Бүгісі үлкен Манасшы, кешегі Заңғар Манасшы Жүсіп Мамай Ақсақалдың шәкірті. Осы кісіде Манастан кішкене үзінді жазып аламыз. Одан кейін қолымызшы Алмамбет Қадырқұл орындауында көптеген қырғыздың халық күйлерін тыңдайсыздар. Хей, аңғы чақты бол боду, айбан бос мені балбайып, ақ көт оны далбайып, адам сатты нарзданы, ай күлін келіп қалғаны, не қалба болып кетті деп, айтың арчы батырлар, болып жатқан кепті деп, мана сайта салғаны, аңдап мұның алман бет, ашуланы меріп, чуақташтап жіберіп, арздан манас батырдың, өсіне тидің меріп. Ой-ой манас, ой манас, олықмаңды ғой манас, айтпасаң да білінде, біліптірма ұч уағын, менің Қытайдан болғын селімде, қақандағандың өлелем, қанғыл дедім кемінде, қалап келдім білдің бе, қалпа сұлтан піріңде, қан манас екөң бірікче, қалжыраған чуақ құл, қағайын сенің жініңде, бейжінде бектен өлелем, бек қыл дедім кемінде, мелжедім келдім деніңде, мекеде сұлтан піріңде, бек манас екөң бірікче, мен бұзайын бұ денімде, бұзып тұрып денімде, ұрайын бұ жініңде, сойойын бұ өзіңді, ойойын бұ көзіңді, чечейін бі бүчіңді, алайын бұ өтіңді, алақтабай аптанып, мен айтып тұрған сөзімді, ел табалбай ендіріп, елсіздіктен келді деп, есіңде сенің ұшуы, қаршыша шықсаң алман бет, сенің қарыңды түгір тұшуы, халық табалбай қаңғырап, қарсыздықтан келді деп, қа дегендең ұшуы, қарыдансаң алман бет, сенің қардың жарар тұшуы, алтын тақ мен сынған өлсін, азап тартпай жан үлсін, Алланың іші бол босо, айлыңның четінің кім көрсін, күміш тақ мен сынған үлсін, күйті тартпай жан үлсін, құдірет іші бол босо, сенің қорғыңның четінің кім көрсін, не түрді тартты мен етті, қордуңа күнге кім күнсін, көп айт қоштой чабышқан, өдөз қандай түрімсін, атқаны мылтық топ дейсің, албаған жерім жоқ дейсің, құнан ұйда жоқ дейсің, қорқытпас жерім жоқ дейсің, чорылар өмір дейсің, чуағыңды шер дейсің, атқарып чуақ шеріңде, артынан өсің келдің бе, алман беттің айлында, ағзамғанын дедің бе, бұлқынып чуақ шеріңде, бөксілөй тартып келдің бе, туылған қоныш жұртында, түгойынғанын дедің бе, қоңыру байған айыр өктіп, мен қомыр мұқпелең белімде, тек өктіптің айдың шоласы, көлді бар құрғақ сайда жоқ, адашқан жалғыз екемін, айтқан менен пайда жоқ, асманда жылдыз шоласы, ақ мұзда бар сайда жоқ, арсыбаған меймандар, чайда бар бір оқ майда жоқ, жалғыздығым білінде, жаңшыған менен пайда жоқ, алған жерің бар бекен, басқан жолың қайда екен, қоңшы болған қоқонды, қойдой бағып алыпсың, қорқытып алған салыпсың, арғайдан келіп құралып, аранекте алыпсың, қашқарда қиғалдайдың, қармап башың кесіпсің, чет бежіндің алдым деп, еліңің айта жетіпсің, бежің қайда білдің бе, Қытай қайда көрдің бе, әй көлім аптан байқағын, мен жерімдің айтайын, күн шығышы бүт теңіз, түндік жағы мұз теңіз, түштік жағы түз теңіз, жамғыр жаған үсілбей, байшешекті жерсеміз. Самсыған Қытай көбелде, менің елім болсо деп, самабай тұрған ел бекен, саңорлығала чоңалчын, менің жерім болсо деп, сағынбай тұрған жер бекен, еліңіз бізден көп бекен, ез кеше мен бекен, ынды чындың үш арал, ашынғандан мен айтам, жерінің аты ботала, шыққан чөбі күч ала, ішкен ашың алардың, күріштен қылған атала, қазылы жатқан ұру бар, алтымыш қапта бежінде, алақанда башқарған, езенқан деген сору бар, беш суғарған аштықтай, бешен деген чөбі бар, айван жесе той болған, алты күні жол жүрсе, ашып қарды қой болған, түйін шаш деген жылан, те жүз құлаш жерге сойлыған, денесінің шетінде бұлғынғынды сойнаған, ал жерде кең елдердің, ақмалдан арман доңызсы, ташбақадан дағы чоң,
қалалу деген қоңызы. Ар күні шол елімде, айтылу менен жерімде. Алтыға санаталы, ішсі қарды той болған сорқоқтору дағы бар. Түнде ішке шықпаған қорқоқтору дағы бар. Мүйісі менен башында, найсада мұрда қашырып, сайғандары дағы бар. Тап бергенін құтқарбас, тайғандары дағы бар. Қан қоңыр менен беттешіп, қанаттан менен кектешіп. Ошол жерде мен келдім оқшотыққанды жошоғы. Қазаққа барып жай таппай, қырғызға келіп бай таппай, аңырып жүрген бір қытай, е қойчың аяғы жүрес ай таппай. Құлжыңдаған чубағым, қиялыңдан ұшоғы, соран диктен дорында, тұрғанда тұншақ олымда, жүйріндөгін оқуға, 600 бала бір бардық, алтай қалбай жеп олып, алт бала бір қалдық, кейінкі жылы бұл орды, 900 бала бір бардық, 9 ай қалбай жеп олып, 9 бала бір қалдық. 3 жылдық оқу білерге, біз тұрған бұзал жерде, 3 жылы бүті 3 айлық, оқшын қалған күндерді, соран дікіне оқас болды деп, қат барыптыр бір күнді, жүйірім мені чақырытып, жатағынан алып барып, ей асқандың баласа, мұна кең атаң қағаса, барбасаң бол бойт атаңа, чечекейдің қараса, бір жолы кеткен келбе деп, маберіге қат жазды, сұрты қалың өткіріміз, ұшу қайқы мойны түз, бір шамшарды қол қалды, қол қаларда қарасам, екі өкен жанаша, бірін алып таштады, бірін алып маберде, білің саға бұл деде, қатыма мөр басқалы, жерді қара еңкейде, мағамындай қой келде, мағаты кел шамшарын, қармады көріп бербеде, жиғ ұпия бардырбы, қасиетті бір жері, ептілікпенен білгізбей, маға берген шамшарын, орнынан асып таштадым, еліп қойған шамшарын, мен білмең асқамын. Білмей қалды жүйрінді, қатты салып чөнтікі, шарымды қарай басқамын. Чаң белсендің тұмшыққа, салыну жатқан ұрчыққа, сары деңіз үстінді, сыр көпірі келгемін. Көпірінің үстінен, мен құраны көргемін. Бұрын құтартқан чоң құра, пайғамбардан қалыптыр. Кейін құтартқан құраны, Қытайлар тартып салыптыр. Құраны барып қарасам, алмадай қылып бейішті, жетіп тосоқ кейішті, көрсетіп айқын жайыптыр. Бейіші жақшы жай екен, ал бейіштің ішінде мұсылман адам бар екен. Тозоқ жаман жай екен, түгінгін ал тозоқты, түгіл қапыр бар екен. Тозоқтың оты қар екен, ішкен ашы сар екен. Бейішменен тозоқтың барын көріп көзменен, ойыма кетті бүргімен. Бек болып мінтеп жүргінші, бекерді оран сүргінші. Құру қалып бейіштен құрылып атқа күйгінші. Мұзылман жақшы білем деп тұңшыға жақын келгенде, қатты ошығы бар бергенде. Соғышая келет бекенде, алдынан тосуғы кендеп. Жан жүнден қырқы чоғылып, алтымшан бал жамғылып, алтынан соққынар бамбалдардың мойнында. Алдыма көпшік салдырып, бар керегін таққылып, күтінгін екен қамғылып. Аттан сүйіп алышты жүй көтеріп, бамбалдар тұңшағылып барышты. Чоң тұңшағы барғандан асылдан келемін салышты. Ал келемден үстіне ұл тұрғысы алышты. Қолмы қолдап көтеріп, алып кетіп қалышты. Соғышая келіп қалды деп, атамаға бар салышты. Атаның қылып ұрматын, алдынан алман барышы. Ноқасы жоқ сағы екен, жібербей қой отаны деп, қат жасқан жайы қал екен, алтымшан жүн бар еле, ар бірі тодой сал еле, қырқы тұрат жиырма жоқ, ақылымды құрадым, қай кеткенін сұрадым, бар жұмышым бүтірген, қатшысы бар атандын, ошол қатшың айтқан кеп, алоке қалдай чоңулы, құңырбай келіп қанғайдан, 90 төгі сарартқан, топ-топ тұлпар аталған, бұрыттан манас шықты деп, Азияның батышын бұрыт елеп алды деп, қанғайдың жері қалмаққа, тарлық қылып қалды деп, жер сұрап келдім сізге деп, жардан берін бізге деп, түндіктің жиырма жан жүнді, қоңын сұрап кеткен деп, бұл қабардың ұққанда, жүрегімді қысыл чоқ, ішім болды жанған от. Ұқтап айтандың атқардым, ойменің ұққу сарғайдым, сапырылып самандай, үліп кете таз қалдым. Қыл жерін аттың алғамын, үстіне тоқым салғамын, ой тоным барын аралап, жерімді қойбай чардадым. Келе жассам далдаңдап, ұшырап қалды бір жігіт. Мінген торуың аты бар, алтмы чөлі салты бар, анындайның сұрадым. Сұраған даңал айтты, қарағылатым деп айтты. Алоке қатал бір туған, алокеден қоңырбай, мен қаталдым баласы. 90 сан жылқы тоды бар, башысы болом қарашы. Есен қан беріп бістерге, жаңдан келдік бұл жерге. Өте соның жері екен, жылқың арбып төлдерге. Байлар жасса ең соның, малын бағып төртүрді. Ашуыма чыдабай, қоңырбайың қайда деп,
сұрап едім тұралбай, кезенгенін білбеді, кеп жашырып жүріп өді. Тән арқыбетті құрғақ төр, ошол жерде оң төрі, істесең барап шондон көр, қоңырдың ұғып қабарын, қантып жыдап тұрамын, аш белдің ашып барғамын, еңкейгенде көргімін, көп жатырдың қаранын, жақын барсам жатырға, байлауда тұрған бір ат бар, айран қалдың қаратқа, күмбөскі тартқан сүреттей, бір мерейіп қарашқа, алтын ер қалмақша, алтартайыл тартылған, төрт аяқтың айбандан, мұның сөл өтіп ашқан артылған, арманым бар емгіче, ажыратпай атыңнан, ат тұтырып бақырғам, аста емес шақырғам, алақтаған бір адам, шыға қалды чатырдан, ұзын бойлы қара сұр, қаныш менен бірі бұл, аңылдаған чуақ құл, азап тартымған чалық, аудан мұны ұғып тұр, шыққанша менде қаратқа, түс бағыр кеші көрінбөйт, байқасам бұл қапырға, ат тұтырып шақырған, ойасам ат атың кем, бар білемаға бірге бін, атым дұқсан сол олу, елдер айта сошая, атың сенің кім дедім, атамның атың алоке, қалдайлық мансап бұл күнде, өзімдің атым қоңырбай, түрілік қылам күбелге, атым қоңыру дегенде, ашуым ашыдабай, қату айттым хал жерде, алты атадан бері жаққа, ата қоныш жері болып, еншіге тиген біздерге, не келесің бұл жерде, ханда қоңыру кеп айтты, айтқан ұғар кешің жоқ, сені менен ішім жоқ, жерді берген ізен қан, елді берген ізен қан, кете берген топыңдып, башым бұлғай сөйлесе, түрі башқа қоқыңдып, қату түйді бұл кебе, кеттегені топыңдып, аял қылып тұрбадым, көктіпі қызым найзамды, тақ көтері ұрғадым, ал окенің қоңырбай, қарыдан дығарарды, алдан айса қармады, аншалық найзан алған мен, аянып тұрып алам ба, қалбаны қату баштадым, жеткен жерде қоңырдың, найсасын ағып таштадым, имергенден өкчөдім, алғараның үстінен аңтарасай өткөмін. Табетінде қыл жерен, алғараменен қойғылап, кетіп бара жатқанын, көріп қалдым қаранын, жер түгіне кірсең да, жетпейсе аға қалбайын деп, қыл жеременен савадым, жеттірбедің алғара, кеде көрім қаранын, кеде көрбей қаламын, қоңырбай қылбай тұрыштық, тағы күні құштық, аралап кердің алға апыр, кантының кенен қаласын, ошонды білдің қоңырудың, езен қанға барарын, хан ордосы дарбаса, атты керейіп барғамын, хан сарайдың осынан, бір қыздың көрдім қаранын, 12-13 жаштадан ұрықшы ойт башқаға, торой базып алдымды нишарат менен чакырды, тұра тұрчысы ошая мен айттар кеби масқана, абалыңның айттың бұл есен қаменін атама, кебіңдің ұқпай қойған дұр сен болбоғына ғапай емі бар батан айт, атаңды саға қошылбай терек ішпей қалчаға есен қаменін атан ұшыл жерден қайратар, жаналбасаң пейліңден алаштан башқа башпана барар жер саға табылбайт, қыз бойынша жүрермін, 40 жыл сені көрмін, қиялы башқа бұлот деп болбосын ойды күмінің, қош емесе деп қойып тоқтамастан жүнедім, дайра кештім біл аштым, қажалып кекті санаға, чоңдың шаға барғамын, айтегенде жарқ етіп, ашылсын қайдан қабағым, аттан түшіп жуынып, ата кемдің үстіне, аялдабай кіргемін, баштан аяқ кебімдің, барын айтып бергемін, айтып кебім болғанды, атанмаған оқтылы, жерді берген ізен қан, желденіп келдің сен қайдан, елді берген ізен қан, ердемсіп келдің сен қайдан, хан берселі жеріңде, қайғырбаған не чараң, 40 жан үн жететпесі үшін, басыз неме бұғалбаң, атамдан ұғып мұндай кеп, айтқаныма бұшман жеп, жерімді көріп келем деп, шығып кеттім қаладан, басып өтіп ортодон, 9 күнді қарадан, әр кімнен сұрап мен ұғып, башқа-башқа кеп ұғып, аяғы бардым ал жерге, аңкүр деген жер ұғып, аңкүрдің іші кең екен, баш аяғың аңкүрдің, 15 күндік жол екен, батыс жағы күйректі, ен жатқан түрі екен, ар қарғылжа бұғысы, алжып қарғы фөлбісі, анда санда қоқыстан, білбіс жол бұрс жебесе, жол бұрсын қорқып ал жерге, қаршқы жойлып келбесе, адам ұлын көрбеген, арыз қашып жүрбеген, тоңыз жүрі торсылдап, торошоны топылдап, екеуін қарма байланып, елге шықтым айланып, түш-түшқа салдым көзімді, турнабайым қолғалып, батышта жатқан жер көрдім, жер бетінден ел көрдім, арасында жарқыған қызыл алтын ту көрдім, қайсы тайпа елденіп, қайсы жерден келген деп, барып келсем екенде бетек жеңдел біріп, жетіп келдім кеңгіреп, елге шұқыл келгенде, топтан шықтың екі адам, найзаға темір аштаған, атышқан жодан қашпаған, жаңы келген кесе екен, жанымданың тілшісі, салам айттым қома деп, ал қомамды білбеді, айтқан сыдың ова деп, қандан кейін бақылдап, айтты жанамындай кеп,
Саламдан кеткер садаға, теке бұрын артықша, теңе бейсің бойыңа, білбеген соң не даба, Алла Таала бірлігін, көкіректен жой бопсың, сен көңіліңдің кірлігін, сапардың тосуын айланып, шошқылардың күчігін, жүріп түрсің байланып, анда тұрып мен айттым, абайлап сөйлей деп айттым, жашаған қила жашыңда, сақалды ұшыл башыңда, қапыр-қапыр дей бербе, қалжырап қоқту жей бербе, мұсылмандың қапырдан артықтығын білгісі Анам мені жемелі, Албай деген бір кіші, жанынданын тілчісі, көкчө деген ұшу деп, көпті қашып қант десің, көп қылған мұның іші деп, бұл өсі көп айрық кіші деп, олия жолын ол айтты, пайғамбарша жол айтты, айтқанда ғо көнім тұйындынан ағып жашым құйылды.